Сәләм, дуҫтар, мин Салават Заманов, һеҙҙең барығыҙҙы ла Әлләс уйынында сәләмләйем. Сәңгелдәктең сыңы, Иләүҙең бишек йыры, Байтус шаяртыуҙары һис ҡасан да зәңгәр экрандарҙа тынмаһын. Быйыл 30 йылын билдәләүсе Тамыр каналы гөрләһен дә, гөрләһен тип студияға тамырҙарҙы йыйҙыҡ. Бөгөнгө уйынсылар араһында кемдер тапшырыуҙарҙа алып барыусы булараҡ ҡатнаша, икенселәре фильмдарҙа төшкән, өсөнсөләре йыш ҡына ҡунаҡ булып саҡырылып, үҙ тәжрибәһе менән уртаҡлашҡан. Бына ул бөгөнгө уйынсылар, әйҙәгеҙ һәр береһе менән яҡындан танышайыҡ. 2002-2005 йылдарҙа Сәңгелдәк тапшырыуын алып барыусы Хайбулла егете, бөгөнгө көндә Газпром Трансгаз Өфө ойошмаһында эшләүсе Самат Азаматов. Самат ағай, хәлдәрегеҙ нисек, кәйефтәр нисек? Кәйефтәр шәп, хәлдәр Аллаға шөкөр. Сәңгелдәктә төшкән тапшырыуҙарҙың ҡайһы ваҡыттары иң иҫегеҙҙә һаҡланып ҡалғандары? Балаларҙы ниндәйҙер бер ҡатмарлы һүҙҙе әйттереү. Уларға нисектер ябай ғына аңлатып биреү. Ә үҙегеҙҙең балаларығыҙ һеҙҙең менән төшөрөлгән Сәңгелдәк тапшырыуҙарын ҡарағаны бармы? Күргәне бармы? Нимә тиҙәр? Юҡ, күргәндәре юҡ. Ни өсөн күрһәтмәйегеҙ? Юҡ. Ундай видеоархив беҙҙең өйҙә юҡ. Йәнә бер ҙә алҡыштар Самат Азаматовҡа. Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актрисаһы, Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисткаһы Аида Көлбаеваны күреүемә сикһеҙ шатмын. Аида апай, беҙ һеҙҙе Байтуста төрлө-төрлө фильмдарҙа күреп өйрәнгәнбеҙ, ә Әлләс лә тәү тапҡыр күрәбеҙ. Нисек уйлайһығыҙ, ниндәй команда еңер бөгөн? Әлләс, дөрөҫөн әйткәндә, үҙем тулҡынланам, үҙемә бер ҙә ышанмайым әлеге мәлдә. Ҡурҡып ултырам. Ҡурҡып ултырһағыҙ ҙа, беҙ һеҙгә уңыштар ғына теләйбеҙ. Рәхмәт. Бәләкәстән Сәңгелдәктә бәүелгән, тау-тау хәбәрҙә әүҙем журналист булараҡ үҙен күрһәтеп өлгөргән Зөлхизә Ҡотлосирина ла килеп етте. Зөлхизә, сәләм. Һаумыһығыҙ. Студент тормошо нисек? Бик яҡшы булай, күңелле. Һин был тапшырыуҙа нисәнсе тапҡыр? Өсөнсө. Моғайын еңерһең. Әйе, мин дә шайтып ышанам. Ҡотлайым һине өсөнсө тапҡыр килеүең менән һәм һиңә уңыштар ғына Рәхмәт. теләйем. Ә был команданың капитаны Тамыр каналының Тау-тау хәбәр тапшырыуы корреспонденты Айзилә Саптарова. Сәләм, Айзилә. Һаумыһығыҙ. Нисек уйлайһың, командаң еңерме, көслөмө? Һин был ағай апайҙарҙы алдан белә инеңме? Юҡ. Әле генә таныштыңмы? Эйе. Һин уларға ышанаһыңмы? Эйе. Еңәһегеҙме? Эйе. Улай булғас, һеҙ еңәһегеҙ. Шулай итеп, киләһе команда менән дә танышырға ваҡыт етте. Тамырҙа барған Байтус тапшырыуы Башҡортостанда ғына түгел, Рәсәй кимәлендә лә танылыу яулаған проект. Шаярта белеүсе шуҡ алып барыусыларҙы сираттағы командаға тупларға булдыҡ. Байтус алып барыусы, ул осорҙа ҡыҙҙарҙан иң күп хаттар алыусы егет. Бөгөнгө көндә уңышлы эшҡыуар Айнур Дәүләтбаев. Сәләм, Айнур. Уңышлы эшҡыуар булыр өсөн ниндәй сифаттар кәрәк? Ҡурҡмаҫ кәрәк. Тағы? Һынай белер кәрәк. Ә бына ошо сифаттар бөгөнгө уйында еңергә һеҙгә ярҙам итерме? Итер тип уйлайым. Улар ғына түгел, тағын сифаттар кәрәк. Белер белер кәрәк. Был әлбиттә һеҙҙә барҙыр тип ышанам һәм һеҙҙең командағыҙға һәм Ышанам. һиңә уңыштар ғына теләйем. Сираттағы уйынсы ла Байтус алып барыусы. Әлеге көндә тыуған төбәге Учалла мәктәптә директор урынбаҫары вазифаһын башҡара. Артур Ғилметдинов. Директор урынбаҫары ҡайһы осраҡта әлләсе тип яуаплай? Әлләсе тапшырыуында ҡыйын һорауҙар биргәндә әлләсе тип кенә яуап бирә. Ҡалған ваҡытта һәр һорауға уның яуабы бар. Афарин. Йәнә бер алҡыштар. Сираттағы уйынсыбыҙ ҡара ҡашлы, ҡара күҙле, юҡ, Бөрйән егете түгел, Учалы егете, Байтус алып барыусы, эшҡыуар Батыр Баязитов. Батыр, хәйерле кис. Хәйерле кис. Ә бына нисек уйлайһығыҙ, һеҙҙең командағыҙ еңәме? Әлбиттә. Ни өсөн? Беҙҙең капитан шәп. Капитанығыҙ шәп? Капитанығыҙға барып етербеҙ. Шулай итеп, был команданың капитаны Фатима Мустафина исемендәге егерменсе башҡорт гимназияһының дүртенсе класс уҡыусыһы Әминә Азаматова. Әминә, был ағай апайҙарҙы беләһеңме? Юҡ. Тәүгә күрәһең. Эйе. Нисек улар, һылыумы, оҡшаймы, еңәләрме? Ни була ла, һинең командаңа уңыштар, һин уларҙы ошолай итеп тот, яраймы? Ярай. Командалар менән танышып бөттөк, ә хәҙер уйындың ҡағиҙәләрен иғтибар менән тыңлайыҡ. Уйында ике команда көс һынаша. Улар алдында Башҡортостан картаһы. Еңер өсөн баш ҡалабыҙға тәүгеләрҙән барып етер кәрәк. Уйындың төп ҡоралы кәрттәр. Кәрттәргә дүртешәр һүҙ яҙылған. Һәр уйынсы ошо һүҙҙәрҙе командаһына аңлата. Бер минут эсендә команда нисә һүҙ белә, шунса аҙымға күсә. Тамырҙаш һүҙҙәрҙе ҡулланыу тыйыла. Шулай уҡ уйын барышында һәр команда әлләсе ярҙамсы кәртен 3 тапҡыр ҡуллана ала. Ә хәҙер мин ошо ике төймәне алам да Әминәнән һорайым, ниндәй төҫтәге төймә һеҙҙең командағыҙ булыр икән? Так, Әминә, һеҙ ниндәй төҫтәге төймә? Һеҙ йәшел төҫтә, тимәк, һеҙҙең командағыҙ йәшел төҫтә буласаҡ. Ә хәҙер һинән һорайым, кем беренсе булып башлай икән? Күрһәтеп тә өлгөрмәнем, уже һайлап ҡуйҙың, ярай? Алһыу төҫ беренсе булып башлай, шулай итеп, һеҙ алһыу төҫтә, тимәк, һеҙҙең командағыҙ беренсе булып Учалынан Өфөгә юлға сыға. Һеҙҙең командағыҙҙан кем сыға? Әйҙә, Зөлхизә. Зөлхизә, әйҙә, рәхим ит. Зөлхизә беҙҙең уйында беренсе тапҡыр түгел, шуға ҡайһы бер һүҙҙәр бәлки һиңә таныштыр ҙа. Тик өсөнсө тапҡыр уйнаһам да һәр бер Еңгәнең тапҡыр юҡ инеме әле? Бар. Еңгәнең бар? Бөтә ике тапҡыр еңгәйнем. Аһа, улай булғас өсөнсөһөндә лә һиңә уңыштар теләйбеҙ. Һәр бер тапҡыр беренсе тапҡыр һымаҡ бит. Әйе, уйын күңелле, ысынлап та килгән һайын килге килеп тора, шулаймы? Әйе, шул. Һин әҙер булһаң, бер минут ваҡыт эсендә ошо һүҙҙәрҙе һиңә аңлатырға кәрәк була. Команда иғтибар менән тыңлаймы? 1, 2, 3, ваҡыт китте. Шүлгән таш ниндәй районда урынлашҡан? Бөрйән. Аһа, афарин. Учалы районында тау. Егеттәр уны яҡшы белә. Ирәме? Әйе. Афарин. Шәберәк, шәберәк, ваҡыт. Так. Күл, Баймаҡ районында. Талҡаҫ күл. Афарин. Башта беҙ нимә эшләйбеҙ? Бер нәмәкәй иҫебеҙгә төшһә, беҙ нисек бына? Хәтерләйбеҙ, Әйе. хәтерләйбеҙ. Хәтерләйбеҙ. Афарин. Һарыҡ балаһы. Бәрәс. Афарин. Беҙ нимәлә ултырабыҙ? Телефонда, компьютерҙа? Android, интернет. Интернет, әйе. Так. Беҙ нимә эсәбеҙ? Һыу. Тағы, Ҡымыҙ. фруктовый нәмәкәй. Компот, сок. Аһа, афарин, Әйе. һут. Ваҡыт тамам. Зөлхизә нисә һүҙҙе аңлатҡанын хәҙер һанайбыҙ, үтеп ултырһаң да була. Тәүгеләрҙән булып сыҡты Зөлхизә, һәм ул ике һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне, әммә берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете һүҙҙе аңлатты. Тимәк, етенән икәүҙе алабыҙ ҙа 5 аҙымға алға күсәбеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Ҡотлайым һеҙ Хайбуллала. Әминә, һеҙҙең командағыҙҙан кем сыға, ниндәй ағайҙы сығарғың килә? Исемең, исемең атап киләлер, һин тәүгеләрҙән булып сыҡтың был команданан, шарттарын аңланың, юҡ? Әйе, аңланым. Һеҙ һары төймәлә ултырағыҙ, тимәк, бер минут ваҡыт эсендә һүҙҙәрҙе аңлатырға кәрәк. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Кешенең икәү. Ҡолаҡ, ҡолаҡ. Афарин. Беҙҙе дауалай. Табип. Аһа. Кем эшмәкәре? Сәнғәт. Аһа, афарин. Бына беҙҙә барыбыҙҙа ла бар. Рух. Дәрт. Рух. Туҡһан туғыҙ процент нәмәкәй, ә бер процент Талант. Шул башҡортса? Башҡортса. Һәләт. Афарин. Так, сәскә. Ҡыҙыл. Роза. Роза. Тағын. Тюльпан. Тағын, тағын, тағын. Өс, өс хәрефтән. Өс хәрефтән. Маҡ. О, Амина, афарин. Белмәнде, нимә менән сәсә? Сәнске. Афарин. Ярай. Бына һин әле нимәлә ултырҙың? Инстаграм. Афарин. Ултырғыс тип әйтә ятам. Өлгөн кеше. Ағай. Оло. Ниндәй тип йөрөтәбеҙ Бейек. уларҙы? Оло. Шундай Баһлуан. Афарин. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе аңлатты һәм бер һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ ете аҙымға алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Кемдер күгәрсендә, кемдер Хайбуллала, ә минең яныма кем сыға? Аһа, Самат ағай саҡырабыҙ. Шарттар үҙгәрмәне, шулай уҡ һары төймәлә, тимәк, бер минут эсендә аңлатырға кәрәк һүҙҙәрҙе. Команда иғтибар менән тыңлаймы? 1, 2, 3, ваҡыт китте. Ҡапҡанан инәбеҙ. Ҡайҙа килеп инәбеҙ? Йорт. Урам. Урам. Өй. Шунда үлән үҫә. Баҡса. Түттә. Сығабыҙ ҙа унда. Тупһа. Юҡ, сығабыҙ, тупһанан төшәбеҙ ҙә ҡайҙа килеп сығабыҙ? Үләнгән. Юҡ. Юҡ, кәртәләнгән ер ул, ҡала ул булмай. Ауылда, ох, шунда сығаң да рәхәтләнеп ял Баҡса. итәһең. Юҡ, Юҡ, баҡса юҡ. түгел. Ярай. Аһа, ярай. Мин беләм шикелле. Бөтәгеҙ ҙә һылыу, матур. Был һеҙгә комплимент. Матур. Юҡ, еще синонимдар. Сибәр. Ага. Сибәркәй. Дөрөҫ, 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 дөрөҫ. Күтәренке. Шундай. Кәйеф. Юҡ, юҡ. Йөҙ. Алсаҡ. Беҙҙең шундай кешеләр бар. Шахзада Бабич, Рами Ғарипов. Уларҙы беҙ нисек йөрөтәбеҙ? Улар беҙҙең өсөн шундай. Кемдәр улар? Бөтәһе лә. Мостай Кәрим. Ҙур. Бөйөк. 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 Кемдәр улар? Юҡ, юҡ. Бөйөк, яҙыусылар, шағирҙар. Шәхес. Афарин, бөйөк шәхес. Ваҡыт бөттө. Самат ағай, ҙур рәхмәт. Урынығыҙға ултырһағыҙ ҙа була. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ берәү, ике, ике һүҙҙе аңлатты һәм берәү, икәү, өсәү, өс һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ әле Хәйбуллала ҡала. Тимәк, күрәң, һеҙгә Хәйбулла районы оҡшап ҡалған. Әминә, һеҙҙең командағыҙҙан кем сыға? Айнур. Айнур. Күреүемсә, һеҙҙең төймәгеҙ байраҡта ултыра. Тимәк, һиңә ошо ҡара кәрттән алып ниндәйҙер һынау үтәп, аңлатырға кәрәк була һүҙҙәрҙе. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда, имеш, гармунда уйнап аңлат. Һүҙҙәрҙе аңлатҡанда, гармунда уйнай-уйнай аңлатырға Мин кәрәк. асып торам, мин ҡул бушамай һеҙҙә, мин гармун менән тотҡан. Команда иғтибар менән тыңлаймы? Бер, ике, өс, ваҡыт кит. Гармундың тауышын сығарыр кәрәкме? Юҡ, кәрәкмәй. Кәрәкмәй, әйҙә, әйҙә. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Бешерәләр бауырһаҡ һымаҡ, ваҡ ҡына. Сикәлеш. Һымаҡ, әйе, дөрөҫ. Афарин. Ҡунаҡта әйткәндә нимә тотоп киләбеҙ? Күсәнәс. Әйе, дөрөҫ. Афарин. Белмәйем был һүҙҙе. Ага, белмәгәс, быныһын алабыҙ. Был һүҙҙе лә белмәйем. Оҫта. Гармунда уйнар кәрәк? Ни, һөттән эшләнгән аҙ. Ҡаймаҡ. Юҡ, тағын ниндәй ниләр Айран. бар? Ҡатыҡ. Эремсек. Эйе, түке төҫө икенсе. Нимә тип атала әле шул? Ниндәй Аҡ эремсек? түгел, икенсе төрлө эремсек. Әжегәй, әжегәй, әжегәй. Һеҙҙә шулай тип йөрөтәләр. Икенсе һүҙе бар. Икенсе төрө бар. Һеҙҙә шулай Икенсене тиҙәр. белмәйем, әжегәй. Һал. Мына ошо төҫтә, ошо төҫтә, ошо төҫтә. Белмәйем мин аны. Әжегәй был диалект ысынлап та ҡыҙыл эремсек. Дөрөҫ, эйе. Ҡыҙҙы кейәүгә биргәндә нимә ҡуша бирәләр? Приданное баш, Эйе, шул приданное башҡортса, шул башҡортса башҡортса. нисек була? Приданное. Белмәгеҙ артабан, гармун, гармун. Ну, әй, ярай, артабан инде. Тауҙарҙа үҫкән үҫемлек, ул инәле, уны яндырып, ендәрҙе ҡыуалар. Аңланығыҙмы нимә икән? Ишек башына ҡуйып Ишек ҡуялар. башына ҡуйып ҡуялар. Бер үҫемлек. Бәкәмбә. Ҡыуаҡ. Русса әйткәндә хвойный, ну, бәләкәй. Тау битләүҙәрендә үҫә. Ну, белмәһәгеҙ, әйҙә, артабан. Ага, гармунды онотмайбыҙ. Ярай, ваҡыт бөттө. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙға сират килеп етте. Кем сыға? Ярай, ярай. Үҙҙәре үҙем дә белмәйем. Аида Кульбаеваны саҡырабыҙ. Команда иғтибар менән тыңлаһа, бер, ике, өс, ваҡыт китте. Белмәйем, аңлатылмаҫмын. Ҡуштау менән Торатау араһында тау. Йөрәктау. Афарин. Так. Шунда туңдырабыҙ, һауыт ҙур. Юҡ, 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 юҡ. Унда балыҡ тоталар, Юҡ, ул юҡ, юҡ, матрайҙа юҡ. бар. Ул, юҡ. Әйе, дөрөҫ. Афарин. Әһә, ой. Ҡарҙы көрәйҙәр, тик, Ниндәй көрәк? натураль, ниндәй көрәк? Тимер була һәм Ағас. Дөрөҫ. Афарин. Өйгә ингәндә шуға гел балалар абына. Тупа. Дөрөҫ. Афарин. Ҡатын-ҡыҙҙар ярата, әлеге мәлдә юҡ миндә. Дөрөҫ. Булмаҫ, алып биргәр. Яҙғыһын уяна. Шундай район бар. Бөтөн ағастар шул япраҡ алдынан шул хәлдә була. Район бар. Бәләкәй Бәләкәй генә. кенә ағастар ҙа һуң. Ярай. Вәғәҙә итеү. Ант. Ага, афарин. Һуғышта Ғәскәр. Дөрөҫ. Афарин. Был һүҙҙе Арыштың өҫтө. Булмаҫ. Шулай итеп беҙ әле белдек. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете һүҙҙе белдек һәм өс һүҙҙе белә алманыҡ. Улар тиреҫ ине һәм бөрө. Еңел генә һүҙҙәр. Һеҙ уны көн дә ҡулланаһығыҙ. Биш. Тимәк, биш аҙымға алға күсәгеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. Һеҙ байраҡта. Тимәк, һеҙгә лә киләһе раундта ниндәйҙер һынау үтергә кәрәк була. Әминә, командағыҙҙан кем сыҡманы тип һорайым хәҙер. Артур. Һеҙҙең командағыҙ байраҡта ултыра, тимәк, ниндәйҙер шартты алып, ошо шартты үтәп кенә аңлатырға кәрәк ошондай яҙылған һүҙҙе. Бутап ҡалайым. Миңә ышанмайҙар, бутайҙар. Аңлатҡанда Йәнсураның иң оялсан ҡыҙы һымаҡ ҡыланып аңлат. Аңлашылдымы? Йәнсураның оялсан ҡыҙҙарын белмәйем. Команда иғтибар менән тыңлаһа, бер-ике ваҡыт китте. Бойҙайҙы тутырабыҙ. Оялып ҡына. Бойҙайҙы тутырабыҙ инде. Нимәгә тутырабыҙ? Юҡ, ошайтып ни. Тоҡ. Афарин. Бысҡы. Оялмайыңмы әҙерәк? Һеҙҙә ни? Бал ҡорттар ҡайҙа йәшәй? Умарта. Шуның менән булышыу? Солоҡ. Дөрөҫ. Афарин. Оялыр кәрәк, оялыр кәрәк. Һеҙҙә бал икенсе төрлө эшләйҙәр. Ниндәй бал? Солоҡ балы. Афарин. Уны оялып ҡала. Бына мин һеҙҙең өсөн кем? Дуҫ. Юҡ. Бына һеҙ миңә ҡарағыҙ ҙа үрнәк алағыҙ. Әйҙә, икенсе төрлө, үрнәк, икенсе төрлө. Миҫал. Икенсе төрлө. Нимә алабыҙ беҙ бөйөк кешеләрҙән? Фәһем. Юҡ, юҡ. Ҡарағыҙ ҙа шунан мәҫәлән төшөрәгеҙ. Кумир? Юҡ. Кем булып тора ул беҙҙең өсөн? Беҙ унан нимә алабыҙ? Үрнәк һәм башҡаса? Миҫал алабыҙ. Икенсе төрлө. Оял әҙерәк, оял. Беҙҙә ауыл бар. Бар был. Яҡ. Иҫләй Туңатарҙан башланы. һуң. Комсомольск. Юҡ. Юҡ. Коммунизм. Абзаҡ. Юҡ. Был яҡҡа. Был яҡҡа. Ары, ары, ары. Ҡорама. Ай. Афарин. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе алып тормайбыҙ. Шулай итеп, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе аңлаттыҡ һәм берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе аңлатманыҡ. Был һүҙҙәр өлгөйнө, урағай, ҡаяу һәм ҡәйнеш. Ҡәйнештән аңлата алайым. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ бер аҙым алға үҫә. Командағыҙҙан кем сыға? Еңергә кәрәк. Зөлфизә. Үҙең сыҡманың бит, бәлки үҙең сығырһың. Әйҙә, әйҙә. Командаңды алға бәлки, әле түгелме? Әйе. Һин шундай уңайлы ғына ваҡыт көтәһең. Улай Зөлфизә, әйҙә. Командағыҙ байраҡта ултыра, тимәк, кәрттәрҙе бушҡа алманың. Ниндәйҙер шарт көтөргә кәрәк. Ҡысҡырып. Һәр һүҙҙе аңлата башлар алдынан әле бәле бәү тип йырла. Ҡаршы яҡ команда беҙҙең әле йоҡо килмәй тип ҡысҡырырға ултырырға тейеш. Ныҡ ҡысҡырмағыҙ, әммә һеҙҙең йоҡоғоҙ килмәй. Так. Ә һин йырларға онотма. Ага. Ә нисек йырлай? Әле бәле бәле бәү. Так. Команда иғтибар менән тыңлай, Зөлфизә әҙер. Әле бәле бәү. Так. Йырлайбыҙ. Һүҙ, Килмәй. у нисек бына? Өн. Афарин. Әйе. Йырларға Әле онотмайбыҙ. бәле бәү. Беҙ Беҙҙең кеше әле нимәгә, Нимәгә ирешәбеҙ? ирешә? Ҡуйған. Ҡуя. Маҡсаттарға. Әйе. Афарин. Йырлайбыҙ, Әле йырлайбыҙ. бәле бәү. Түңәрәк кенә нимә бешерәбеҙ? Ҡыҙҙыртып, ҡыҙҙыртып. Афарин, афарин, дөрөҫ яңғырағайны. Әле бәле бәү. Кешегә нимә һөйләй менә? Бер кем, бер кемгә лә әйтергә ярамай уны. Әйе. Афарин. Әле бәле бәү. Беҙҙең урманда нимә үҫә? Оҙон. Япраҡтар менән. Әйе. Әле бәле Афарин. бәү. Өләсәйҙәр бешерә, мында нимәки, ит менән. Бәлеш. Әйе, Ниндәй? нисек еще? Бәләкәй. Ит бәлеше, Ваҡ ваҡ бәлеш. бәлеш. Афарин. Йырлайбыҙ, йырлайбыҙ, йырлайбыҙ. Йоҡо ярай улайһа. Әле улар нимә тип һөйләй ултыралар? Йоҡолар килмәй. Әйе, Кемдәр шулай йоҡлаған тип әйтә? кеше. Нисек? Йоҡосо. Йоҡосо. Афарин. Әле бәле бәү. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Шулай итеп, Зөлхизә, һин бөтә һүҙҙәрҙе лә аңлаттың. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, ете һүҙҙе аңлаттың. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ ете аҙым алға атлай. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү. Күрәк төшөрөр булса. Әминә, сығып бәлки аңлатырһың егеттәргә нисек уйнарға кәрәк икән. Улайһа берәүен сығар, әйҙә, тырышһындар, әйҙә уйнаһындар. Артур. Шарт һеҙгә үтергә кәрәк. Һәр һүҙҙе аңлата башлаған һайын арғымаҡ төркөмө барабансыһы кеүек ҡаланып барабан ҡағып ал. Ҡаршы яҡ команда Бибирәхилә ни йырлай тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Бибирәхилә. Команда әҙер. Һеҙ әҙерһегеҙ йырларға, улайһа бер көс ваҡыт китте. Тышта йылы түгел, ә? Бибирәхилә. Шүлгәме Урал ҡайҙан Искәндәр ниҙе? Ҡанды. Ҡанды? Әйе. Барабанды уйнап ҡара. Бибирәхилә. Иҙән түгел, ә? Түбә. Юҡ. Түбә, түбә. Юҡ. Ҡыйыҡ. Юҡ, түшәнек. Нимәне түшәйҙәр? Опа. Тамырҙаш һүҙҙе ҡулландыҡ, әле ситкә алып ҡуябыҙ, артабан йөрәбеҙ. Түшәм түшәйҙәр, и. Батырмы? Барабанды онотма, бәлки шуғалыр килеп сыҡмайҙыр. Мин антирекорд ҡуям. Барабан, барабан, ике ҡуллап. Барабан, йырлағыҙ. Былай ҙа ҡайҙа? Барабан, барабан, Ислам. Барабанда уйнап ҡалайыҡ. Икенсе этажға нимә менән менәләр? Ауылда. Ай, афарин, артаман, шәберәк, шәберәк. Шәберәк. Бына шулай итеп һеҙҙең менән уйнап артта ҡалып. Ваҡыт бөттө, ярай, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Берәү, икәү, өс һүҙҙе аңлатты. Нисә һүҙҙе аңлатманы икән, хәҙер беләбеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ һүҙҙе ул ситкә алып ҡалды, туғыҙ һүҙҙе аңлата алманы. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Кәйефегеҙ төшмәгәндер? Еңәгеҙ. Күтәрҙек кенә бына. Командағыҙҙан кем сыға? О, ниһайәт көтөп алынған капитан үҙе сыға. Төймә ҡуйы һары төҫлө түңәрәктә. Һүҙҙәрҙе һүрәт төшөрөп аңлат. 2 минут ваҡыт эсендә нисә һүҙҙе аңлатағыҙ, шунса аҙымға алға күсәгеҙ. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Белмәм. Төшөр ҙә ҡуй, төшөр ҙә ҡуй. Бәлки килеп сығыр, төшөрөп ҡара. Ул һүҙҙе белмәйҙер бәлки. Эйе. Кеше? Ике кеше. Команда. Малай, ҡыҙыҡай. Егеҙәк. Бармаҡ. Ҡулдар. Сәләмләү. Сәләм. Ысынлап та һүҙҙәрҙе төшөрөп аңлатыу ауырыраҡ. Кеше. Бәпәй. Аңлауымса, был кубок төшөрөп тора. Әсәй. Еңеүсе. Еңеүсе. Еңеүсене беҙ нимә эшләйбеҙ? Тәбрикләйбеҙ, ҡотлайбыҙ. Ҡотлайбыҙ. Ҡотлау. Ҡотлау. Яҡ. Тәбрикләү. Йоҡлау. Награждать. Яҡ. Бүләкләү. Ҡыуаныу, сәләмләү. Ҡуышыу. Юҡ, һин шундай афарин һәм Маҡтау. Маҡтау. Афарин, артабан, артабан. Бына. Таҡта. Кеше. Кеше. Аҡбур. Афарин, Аҡбур, артабан, артабан, артабан. Әйҙә, әйҙә, беҙ аңлайбыҙ. Белмәйем. Кәбән нимә икәнен белмәйһең. Ой, әйттем дә. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Ярай, ваҡыт бөттө, быны бында һалып ҡуябыҙ. Һүрәт төшөрөү ысынлап та ауыр. Күп һүҙҙәрҙе аңлатып өлгөрмәнек, әммә өс һүҙҙе аңлаттыҡ. Шуға һеҙҙең командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Һеҙҙең командағыҙҙан кем сыға, Әминә? Батыр. Батыр. Һеҙҙең төймәгеҙ байраҡта ултыра, тимәк, ошо картты алып, ниндәйҙер шартты үтәп, ошондағы һүҙҙе аңлатырға кәрәк буласаҡ. Команда иғтибар менән тыңлаймы? Үҙеңде автомобилдә тип хис ит, рулде бура-бура аңлат. Ҡаршы команда туҡта, светофор ҡыҙыл бит тип ҡысҡырып ултырырға тейеш. Аңлашылдымы? Һин шофер бөгөн. 1, 2, 3, ваҡыт китте. Туҡта, светофор. Сығар, урамға сығалар ауылда. Туҡта. Нимә кейеп Нимә сығалар? кейеп? Итек. Тағын ҡыҫҡараҡ. Туҡта, туҡта. Афарин, афарин. Беренсе президент. Афарин. Туҡта, ҡыҙыл светофор. Әбейҙәр биле. Ялҡ. Шәл. Афарин. Туҡта, туҡта, ҡыҙыл светофор. Ленин, Ленин ҡайҙа тора? Лениндың исеменә нимә ҡушалар? Урам, майҙан. Афарин. Бар дарыу, а бар Ағыу. Афарин. Туҡтар кәрәк. Ҡыҙҙарҙың бына уртала нимә? Уртала ҡыҙҙарҙың нимә? Ниндәй бил? Ниндәй бил? Нескә бил? Афарин. Туҡта. Бына мин автомобилдә, а атта булһа. Һыбай. Афарин. Бар дарухана, бар. Дауахана. Я, бына Красноусольск. Әҙерәк тормозға баҫып ал. Бар кәрәк. Ярай, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Һинең Баҫҡа ултырғас тиҙерәк киттекме? Ручнигың да юҡ, тормозың да юҡ, һиндә газ ғына шикелле аңлана. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ һүҙҙе аңлаттығыҙ. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ 8 аҙымға алға үсә. 8. Командағыҙҙы баҫтырып етеп тә киләләр. Кем һәйбәт һүрәт төшөрә? Кем һүрәт төшөргә сыға? Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Һүрәт төшөрөп ҡарайым. Һүрәт төшөрә алмаһам, мин бер нәмә әйтмәгән. Һин әҙерме? Әҙер. 1 2 3, ваҡыт китте. Нимә кем улайға? Юҡ. Улар афарин. Был һүҙ. Так. Балдаҡ. Әйе, улар нис... Ниндәй балдаҡтар була? Алтын. Тағы. Ҡашлы. Тағы. Афарин, көмөш яңғыраны. Так, юҡ, алмаҫмындыр ул. Так. Бесәй, эт. Ат, һыйыр. Эт, бесәй, ат. Ат тик икенсе. Так. Толпар. Тышын төшөрөп ҡара, тышын. Аҡбуҙат. Так. Беҙ уҡыйбыҙ уны. Балалар, Аҡбуҙат. Әкият. Аҡбуҙаттың коллегаһы тип әйтәйек. Әй. Урал батыр. Юҡ, аңлатыр кәрәк. Толпар ат. Китап. Әй, тик икенселәр. Әкиәт. Легенда, эпос. Әйтергә ярамай. Теге, уның биттәре әҙерәк. Һөйләшергә ярамай, һүрәткән төшөрәбеҙ. Һеҙ төрлө-төрлө варианттарҙы әйтегеҙ, әйтегеҙ, әйтегеҙ. Ҡобайыр. Бәлки Ҡобайыр. Юҡ. Юҡ, юҡ, төшөр, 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 Мәҡәлә. төшөр. Һүҙҙәрҙе әйтмәйем. Ой, тағы нимә төшөрөргә мин белмәйем. Сабыр. Бәлки артабан. Сабыр. Сабыр. Ярай, әйҙәгеҙ артабан. Аһа. Ярай, был һүҙҙе алып тормайбыҙ. Был көмөш һүҙе ине. Был емеш һәм был аманат. Журнал тураһында һүҙ бара ине. Аманат. Кинйә һүҙен аңлатып өлгөрмәнек һәм аманат һүҙен аңлата алманыҡ. Тимәк, бер аҙымға ла алға күсмәй һеҙҙең командағыҙ. Йәнә берҙе һүрәт төшөрөргә тура килә. Әммә һеҙҙә әлләсе кәрттәре бар, ысынлап та, Зөлхизә. Икәү Һәр бер аңлата командала икешәр әлләсе кәрттәре бар. Әгәр ҙә башҡа һүрәт төшөрөргә теләмәһәгеҙ, йонсоһағыҙ һүрәт төшөрөп, мәҫәлән, бер әлләсе кәртен ҡулланһағыҙ, байраҡҡа күсәгеҙ ҙә артабан Бәлки йәнәһегеҙ. ике кәрт әлләсе. Икәүҙе ҡулланһағыҙ, йәнә берҙе һүрәт төшөрәгеҙ. Юҡ, тамам. Капитандан һорағыҙ, ысынлап та. Әлләсен ҡулланаһығыҙмы? Пока что юҡ. Юҡ әле. Әйе. Тимәк, артабан да һүрәт Ярай, төшөрәгеҙ. һүрәт төшөрөрбөҙ. Әминә, һеҙҙең командағыҙ һары төймәлә ултыра. Батыр. Батыр. Һеҙгә бер ниндәй ҙә шарт та юҡ, бер нимә лә юҡ. Күпме өлгөрәһең, шунса өлгөрәһең. Команда иғтибар менән тыңлай. 1 2 3, ваҡыт китте. Бындай һүҙҙәрҙе белмәйем. Беҙҙә ниндәй тауҙар? Урал тауҙар. Афарин. Урал ғына. Кешенән һуң нимә ҡала? Аяҡ, аяҡ, был, икенсе, был. Был, Һимеҙ кешеләр нимә була? Ҡорһаҡ. Афарин. Беҙ уларҙы һайлайбыҙ, улар ҡайҙа ултыралар? Ҡоролтайҙа. Юҡ. Дума. Вот шул һүҙ. Депутаттар. Юҡ. Ер. Ул Нимә Дума депутаттары тибеҙ? Хөкүмәт. Вот, почти, почти. Дәүләт. Вот. Афарин. Белмәйем ул һүҙҙе. Беҙҙән һуң нимә ҡала? Ул Тарих. Иҫтәлек. Әйҙә, әйҙә. Хәтер. Тағын, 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 Аңлатып тағын. ҡара, аңлатып ҡара. Бәлки яңыш аңлатаһыңдыр. Юҡ, шул һүҙҙе инде ул. Ҡомартҡы. Вот. Юҡ. Беҙҙең турала уйлай ҙа араҙаҡ. Иҫтәлектәр. Иҫтәлек. Хәтирәләр. Юҡ. Ваҡыт бөттө, был намыҫ һүҙе ине, намыҫ. Өс һүҙҙе аңлаттығыҙ һәм дүрт һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнегеҙ. Тимәк, командағыҙ әлегә урында ғына ҡала. Һеҙгә йәнә һүрәт төшөрөргә кәрәк. Рәхим итегеҙ. 1 2 3, ваҡыт китте. Тотоп торам. Кишер. Артабан. Ҡор. Ер арты. Аһа, афарин. Так. Аттык. Юҡ. Аҡбурығыҙ әлегә таҡтаға теймәй шикелле. Ултырғыс, өҫтәл, уҡыусы, Пикник. Уҡытыусы, уҡытыусы. Башҡаса. Уҡыусы, студент, талип. Студент? Икенселәй. Дөрөҫ уйлайбыҙ. Координатор. Һөйләшмәйбеҙ. Һүрәт төшөрөп кенә. Заучник. Элек уны ҡулланғандар. Боронораҡ. Һөйләшмәгеҙ ҙә була. Әйтмәйем. Юҡ, ваҡыт уҙғарып тормайыҡ. Алтын. Икенсене. Һөйләшмәйбеҙ. Һүрәт төшөрөп кенә. Нимәкәй һуң ул? Хазина. Афарин. Юҡ, табам. Ваҡыт бөттө. Өс һүҙҙе аңлаттыҡ һәм күп кенә һүҙҙәрҙе аңлатып өлгөрмәнек. Тимәк, командағыҙ урында ғына ҡала әлегә. Әллә сикәртен ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланығыҙ инде. Шулай итеп, һеҙҙең командағыҙ байраҡҡа тиклем күсә, бер әллә сикәртен ҡулланып. Әминә, һеҙҙең командағыҙ шартһыҙ ғына һүҙҙе сығып аңлатырға кәрәк була. Кем сыға? Айнур. Айнур. Айнур, әҙерһеңме аңлатырға? Бер, ике, өс, ваҡыт китте, башланыҡ. Кеше берәй бәлә килһә, нимәгә һалыша? Һалайға. Юҡ, юҡ. Ҡайға. Эйе, дөрөҫ. Афарин. Йәнлек һыуҙа йөҙә. Тун эшләйбеҙ Иген аша. беҙ унан. Эйе. Выдра була инде ул. Шуны мам башҡортса, башҡортса. О, башҡортса ул нисек була әле ул? Ниндәй һүҙгә оҡшаған әйтәйемме? Мына беҙ уйнайбыҙ бит шахматы. Шуның икенсе варианты Сәске. нисек әле? Юҡ, юҡ. Шуға оҡшаған, эйе. Шәшке. Шәшке, дөрөҫ, Афарин. дөрөҫ, дөрөҫ, дөрөҫ. Ҡар яуа. Әминә, бәлки һин беләңдер? Өрә ныҡ итеп. Буран. Икенсе төрлөрәк. Шул йәйге һәм булһа нисек була? Дауыл. Дөрөҫ. Афарин. Иҙәндең ҡаршыһы. Һайғау. Юҡ, иҙәндең ҡаршыһы. Юҡ, Һайғау. ҡыйыҡ түгел мына, эстән. Шул уҡ хәрефкә башлана, Өрҙөк. ҡыҫҡа ғына дүрт хәрефтән тора. Бая мин әйтеп ултырғайным шул вариантты. Түбә. Эйе, дөрөҫ. Афарин. Бер аңлатылмаҫ мындай. Күрһәтеп кенә була уны. Ярай, ваҡыт бөттө. Нисә һүҙҙе аңлатҡанын хәҙер һанайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙ аңлатты һәм бер һүҙ аңлатып өлгөрмәнек. Мөләйем ҡараш ине ул. Өс аҙымға алға күстегеҙ ҙә, һеҙҙең шулай уҡ ике әллә сикәрттәрегеҙ бар. Һеҙҙең командағыҙҙы уҙҙылар бит. Рәхим итегеҙ минең яныма. Һеҙҙең командағыҙ байраҡта ултыра, тимәк, ошондағы шартты алып ҡысҡырып уҡыйһығыҙ ҙа, нимә эшләргә кәрәк икәнен бергәләп беләбеҙ. Үҙеңде болан итеп хис ит, ҡулдарыңды башыңа мөгөҙ итеп ҡуйып аңла. Ярай? Команда тыңлай. Бер, ике, өс. Бер-бер өҫтөнә һалабыҙ салаттарҙы. Күрһәтмәйбеҙ. Шулай эшләйбеҙ. Ярай. Ҡат. Тағы ла, ну, ярай. Аһа. Ярай. Йырсылар ҙа була, беҙҙең башҡорт халҡында Мөгөҙҙәр йырлағанда. ҡайҙа? Дөрөҫ. Афарин. Тема. Ой, хәҙер ул ниҙәрҙе тағы ла асырға уйнайҙар, иҫерек кешене шунда ҡуялар. Вытрезвитель. Башҡортса. Айна. Ай, Афарин. Үҙебеҙгә ҡуябыҙ ҙа һәм шуға ирешәбеҙ. Маҡсат. Афарин. Тә, бына юҡ. Тауыҡтың иптәше микән? Әтәс. Ярай. Ҡыҙыл төҫтө яратмай. Ҡыҙыл. Йыртҡыс ҡош журнал бар. Айгиз, әйе. Афарин. Күңелле ни, нәҙек кенә була, илап бара, көлөп бара. Ниндәй Мөгөҙҙәрҙе онотмайбыҙ. Нескә, Әйе. күңелле. Так, аҡыл. Ярай, һеҙгә. Ваҡыт бөттө, был һүҙҙе Әлеге аңлатып ваҡыт- өлгөрмәнек. Нисек? Ваҡыт бөттө. Шәкәр һүҙе ине, ярай, быны Ярай. ситкә алып ҡуябыҙ. Шулай итеп, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, биш һүҙҙе аңлатты һәм берәү, икәү, өсәү, дүрт һүҙҙе аңлатып өлгөрмәне. Тимәк, командағыҙ бер аҙымға алға күсә. Шулай уҡ һеҙҙең әллә сикәрттәрегеҙ бар. Бер аҙым, бына. Һаумы. Һеҙ йәнә эш киләһегеҙ. Әллә сикәрттәрегеҙҙе ҡулланаһығыҙмы? Уҙып киткегеҙ килмәйме? Нәрсә барыбер һүрәт төшөргә. Ну, шулай булһа ла, бәлки уҙғығыҙ киләлер, бер аҙым алға. Һә, уйнағандар ҙа һүрәт Әминә? төшөргәндәр. Артур. О, Артур, алға сират бар. Ике минут ваҡыт эсендә һүрәт төшөрөп аңлатырға кәрәк ошондағы һүҙҙәрҙе. Аңланың? Аңланым. Һүрәт төшөрә Башланым. беләһеңме? Өйрәнербеҙ. Бер, ике, өс, ваҡыт китте. Бурҙар ғына башлана. Китап. Аһа, афарин, артабан. Күлдәк. Ҡойроҡ. Итәк. Афарин. Ҡойроҡ, аһа. Бит. Муйын. Шәл. Галстук. Муйын. Шарф. Һаҡал, һаҡал. Аһа, ниндәй? Аҡ һаҡал. Тағы. Ҡара, ҡара һаҡал. Афарин, артабан. Хәр, уйлайыҡ та. Ваҡыт бөтә. Кире китмәҫкә. Гитара, скрипка. Скрипка. Ага, ага, ага. Струна, ҡыл. Ага, так, вот. Кем Уйынсы, инде? гитара уйынсы. Ага. Өфө йырсыһы, Өфө гитарисы. Угу. Шевчук. Юҡ. Земфира. Һөйләшмәгеҙ, афарин, артабан. О. Тәҙрә. Быяла. Быяла. Ага, афарин, артабан. Ярай, әйҙә, нитеп ҡарайыҡ. Шап ҡарай. Үлән. Ага, ниндәй? Ылымыҡ. Ниндәй? Юҡ, юҡ, юҡ. Ҡыл үлән. Юҡ, ниндәй? Ошо, ҡушығыҙ. Ошо, только ниндәйерәк? Ошонда, ошоно ошонда апарып ҡалабыҙ ҙа, Әйе. Ҡайнатағыҙмы? ҡайнатабыҙ ҙа. Һут. Юҡ. Юҡ. Үлән, ниндәй үлән был? Кемдең сәйе? Мәтрүшкә. Кемдең? Ҡош сәйе. Ниндәй? Ҡош сәйе. Афарин, артабан. Ярай, ана тормайбыҙ, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәй. Был һүҙ сиңерткә ине, шулай. Үләнде, баҫып ултыра. Уҡытыусы икән. Һүрәтте оҫта төшөрәме? Бара инде, һин яҡшыраҡ, әйме? Нисә һүҙҙе аңлаттығыҙ, әйҙә, берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алты һүҙҙе аңлаттығыҙ. Тимәк, һеҙҙең командағыҙ берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау. Әммә һеҙҙә әлләсе кәрттәре бар. Икәүҙе ҡулланһағыҙ, һеҙ баш ҡалаға барып етәгеҙ һәм Көтәйек, көтәйек, көтәбеҙ тегеләрҙе. Ҡайҙа көтәйек? Шулай итеп, һеҙгә лә һүрәт төшөрөргә сират. Кем сыға, кем һүрәт төшөрә. Бөтәгеҙ һүрәт төшөрөп ҡараныҡ. Бөтәгеҙ ҙә һүрәт төшөрҙө шикелле. Әлләсе кәрттәрен ҡулланаһығыҙмы? Ҡулланһағыҙ ҙа һүрәт төшөрөргә тура килә, сөнки берәүҙе Рәссамды ҡулланғайны. биреп тора алабыҙ. Әйҙәгеҙ, сығыҙ, Самат ағай. Һүҙҙәрҙе һеҙ көн дә ҡулланаһығыҙ, шуға ул һүрәттәрҙе лә күрәһегеҙ, күҙ алайығыҙ, шуға бер көс ваҡыт китте. Кәстрүл, бәлеш. Афарин, артабан. Ағас. Ботаҡ. Артабан. Бына, бына, бына. Һорау. Шулайыраҡ. Һөйләшмәйбеҙ. Нимә сисәбеҙ? Сер. Йомаҡ. Афарин, артабан, ярҙам иттем инде. Балыҡ. Бал. Бал ҡорто. Афарин, бал ҡорто. Һеҙҙе үтеп китмәҫтәр микән? Ҡурҡағыҙмы? Ҡуян, Әминә? Ҡуян. Афарин, артабан. Так. Кеше. Кеше. Хәбәр. Юҡ, улар нимә эшләп йөрөй? Көрәш. Афарин, артабан. Кейем. Кейем. Шуның бер күлдәк. нимә? Афарин, артабан, артабан, артабан. Ҡолаҡ. Афарин, артабан. Йөрәк. Маймыл. Афарин. Өй. Афарин. Әйтте. Ҡысҡыра. Сер. Берәү. Юҡ. Шуның Һөйләшмәйбеҙ беҙ. Өндәү. Ярай, был һүҙҙе аңлатып өлгөрмәй. Был һүҙ ине. Һүҙ һүҙе. Шулай итеп, Беҙҙең Артурға еткерә алмай. Бында еңел. Артурға еткерә алманы. Артур молодец. Артур беҙҙе өйрәтте. Шулай итеп, нисә һүҙҙе аңлаттыҡ, хәҙер беләбеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ, туғыҙ, ун һүҙҙе аңлаттыҡ һәм бер һүҙҙе аңлатып өлгөрмәнек. Тимәк, туғыҙ аҙымға алға күсәбеҙ. Берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү, алтау, етәү, һигеҙ. Беҙ хатта Уфаны ла уҙҙырып ебәрә ала инек. Шулай итеп, бөгөнгө еңеүселәребеҙ Айзилә һәм уның командаһы. Бына ошондай төрлө-төрлө һүрәттәр төшөрөп, төрлө-төрлө һүҙҙәрҙе белеп еңделәр улар. Талантлы балаларға юл асыусы, милли рухыбыҙҙы һаҡлаусы, Тамыр телеканалының тамырҙары йылдан-йыл нығынһын. Үҫеп килеүсе быуын беҙҙең тапшырыуҙар аша телде белһен, өйрәнһен, үҫһен тип теләйбеҙ. Тамыр йәшәһен, йәшнәһен. Тыуған көнөң менән, Тамыр!